Birthday preparation. Mang mut pum zo naw ti ni kha khan. Hi kha hin hoi an lo tin a sia. Sun thuk naw an naw ni. Hi gift exchange. Kha, nangni ta ding gift in nei. A quality hoi bek bek lo ei ve ni te. No problem. One time use di khom ma. Hi lai hin poster simple. Zeze birthday. Hung ro. Hung suk ro. Hung suk ro. Hung suk lai nuom le. Nasa fele. Tui chu a um, tui chu saw lai sawn her put kan. A put thlalak ding. Mai kim na choi ta ni. Sawn thei ta. Lai ka del ding no. Jeremy. Pom pom mo. Pero pamang pola pero. Wala. Pom pom. Oh. Ni chi ni ma. Ai nei no. Mi vai dum hai ba ngai lo ding na Bihari hai. Bihari hel ngai na ngal lo le ti ta. Sil nuom i nei am, ka naupa birthday a hi. U Sawngding, sil nuom i nei am a ni, ka naupa birthday a hin. Nakie le kha ka sak ding. Okay. Ser le khom te hrim hrim a. Sang tu no. Oh, hlabu hung tlung pasin la ṭan ei ta. Oh. Oh. Ei program hi danglam ei ti, Pathien inpak hla sak ei ta. Chun hril nuom nei hai ta dingin hun pek ei ta, chun hril tawi. A pu H. Paukholam hun ei pek ding ning a tih. Chu zoa ruoi inhlanna, Upa Laltlanlien hun pek ei ta, chun ei program hi ei hmang zo ding ning a tih. Zeze birthday lawmhai. le inneituhai infielna ang inhlawtlingtir dingin ei hang inngen ni sien la. Pathien inpakna hla ei sak zo ta, thil ei thawna ding kawng iengkima Pathien hi a ropui taka a ṭhang a ngai leiin, vawisun ei program kawng iengkima Pathien kuoma ei hunhai inkawltirna, inhlanna, Reverend Lalsesang, ka tupa pa nia chu. Vawisun hin tu midang naw vawngin hun ei hmang ding ni a ta, inhrietthiem ei ta. Aman hun hung lang a ta, chu zoa chun a bik takin rila ra malsawmna dawngtu nu le pahai inthokin a pasal khom, Lalthanglien khom ni sien la, Jessica khom ni sien la, nuom lem lemin. An pahni ni khomin nuom le hun lang a ta, hun pek ei ta, chu zoa naute ta dinga ṭawngṭaina kha ken kawng nei ding ni sien la ṭhang a tih. Tuhin Reverend Lalsesang ei hunhai tina hlanna nei dingin ko ei. Pathien kuoma ṭawngṭai. Kan Lalpa le kan Pathien, nangma zarin kan thangin kan chang a. Hi mi nangma thawk, nangma lei, nangma ta dinga i siem kan nia. Kan lawm a, i kuom lawmthu kan hril che. I naupa khan nei sin mi pek chatuon hringna kan neina khela khom, damlai niin Lalpa malsawmna tinreng Krista mal mi sawm a. Vawisun khomin Lalpa hi ka puhai a bikin Lalthanglienhai nupa nangin rila ra malsawmna nau ditum tak i pek kum khat, Lalpa hi chen hang thuoina lawmthu hrilna ni hma bula hunhai hmang theiin kan hung min lawmthu kan hril che. Hi hun hi Lalpa nangma kuoma kan lawmthu hrilna an ti a, a thar takin mi pawm pek la. A hung hai po po khomin Lalpa lawmthu hril la, hung inlang kan ni ti hi hrethiem thei dingin nangin Lalpa mi hrilfie ding kan ngen che. Program kan hmang ding po po hin Lalpa nang hung inpuong dingin, i ropuina ding hi hun hi i kut thienghlima kan Lalpa Isu hmingin kan hlan che. Le tuhin a nu mani, a pa mani. Nu le pa, a tu lem lem khom ko bik nei chuong naw ei ta. Video ka lo lak mei mei. An nuom le hun khom an insem thei ding ni ti hun ang pe phawt ei tih. Hun ṭha le hun lawm, hmasan lawm, keini hi kan chan tawi ten thil ka ta. Hi patna khan kan pu a, Jeremy suna a birthday ei hei lawm hi. Kan hang nei dan ve, kan hang dan ve, tawi tin hung thil ka ta. Hi kan hung pai ta tu lai chu ultrasound hai hung ko. Ultrasound a khan a pieng kim le kim naw ti hai. Kan hung check khan hnar ti ve lai am. A dang po po chu an hmu kim vong a. Chu a hnar hi hmu thei lo hai. Kan kir nawkin, kan zun entir nawkin, a hnar bawk kha lo hmu thei lo hai. A khan lungril kha sawl ta khawp el a. Chun chu, dutu kan hang sam a. Nau pasal ni sien kan ta. A chang, nau nuhmei ni sien kan ta. Ana chu khang a ultrasound kan hang thaw khan, hnar hmu thei ta lo el hai khan. Kan chu a ieng ieng khom ni sien la, ei rila ra malsawmna Pathienin a mi pek pek hi ni el raw se, kan ta chu. Khang a hnar hmu thei lo a, kan hang um, kan hang um khan. Tin ka zuk inlawn khel a, vai naupang lam sira mi khai mei mei khom ka zuk en a. An pe hi ṭha hi ka zuk ti ngawi ngawi a ka ni. Chuleiin chun kan ṭawngṭai a, Pathien hi kan ṭawngṭaina mi dawn a. Hi doctor pa hmu ma. Ana, i man ta aw ka ti. Chuong chu lo hril naw cheu a. Ama hi a let ni zawng na um ta la. Ei chu ti thei man lu bi kan thuk pui a. Pathien ka ṭawngṭaina kan mi dawn ni. Chu a hung ti hung sawm. Kan zu pe nawk a pieng hai a hung, a nu pieng a hung a pieng kan. Ana chu kha laia, hnar an hung thei nawk a, ka lungrila khan a lang tlat an chu. Kha kha a hung pieng khan, hnar sai khan. An hung thei. Thil kha dang khom en lo, hnar kha kha. A hnar kha um khan chu, a hmel ṭha kha ka zuk ti nghal el a. Pathien malsawmna bawk a na. Chu kan hang nei khan, chu le pai khom um lo. Hi keini Bihar-a hin, keini chau hin Hmar hi kan um a nih. Chu Mizo-a chun kan inpek a, Mizo welfare-a hin. Chun lu le pai hai, pastor hai dam kan um. Kan lawm em em a. Chu chu an mi hung umpui chu, an mi pe sam chu. Kan pahni chauha chu um el ding kha. Kan beidawng si. In ti ngai a hung thei ding kha um lo vai. Ana chu kan ṭawngṭaina hi, iengtin amani Pathien hin a mi lo hriet a. Kan u nu Ramthienghlim a naupa kha, sin thaw char char kha, a lo thaw naw lai tak, a lo na. ND team lawm kha kan. Chu khi va pa hin chu a lo hung thei lo a ma. Kan pui lai tak kan bar zang. Ei ma Pathienin chu a mi vang si deu kan ta lawmthu kan hril. Chuong chun kan hung pawsa nawk nawk a. Chu a mi hang pesan nawk khan a nu hi duty hai hung ngai nawk ta. Hang khan thei ang angin Pathien dingsan kan lo um a. Chu vawisun ni chen Pathienin iengkhawm buoina harsatna um lo mi ṭhuoi lei. Lawmthu hung siem a. Chun a nu khawmin hril nuom khawm nei ta. Hun chu kei sem kan ti a. Chunga zuk hril dik tak. Lai huna kan naupa birthday ni ngainatu kan nei keu hi. Kan lawm a, Lalpan ropuina chang sien la. Ka zuk hril ding taluo ka tei ta chu. Kan pa hi zuk pak tak ka ta. Ama hi night duty hai dam nei tanin tharuk a hung tling. Tharuk a tling hma met han sin ka thaw ta na. Iengkhawm buoi taluo a, la hung chin ro i ti khawm ngai loin vawisun ni hai chen hin a enkawl a. Ring zo um em emin a ek haiin thil phak le dawn pek le. Ama chauh a na insung naute, kan naute hi mi nekin a har am a ni ti ding hin a um. Ma Pathien zarin a hrisel a, han khawm a har a, ni sin a khawm. Nu bo ama hingin a pa na lo enkai a, insunga mo ding tam tak le. Ka vang nei ka tia. Mihai chun a ṭhen chun pasal officer chu chu kha kha an tia, kei chu thing nek a ṭha hi ka tei khawm ka ti chu. Ka vang nei a, ama inpakna hun chu hmang nei ta. Chun a birthday voi khatna ding a ni bawk a, pi le pu han an la hmu naw bawk kan tia. Harsa tawk tawkin kan hung suok a, hi lai hin thei tawkin a pi le pu khawm bawk an lo vai a, an chunga khawm lawmthu ei hril ni sien la. Phal takin iengkhawm buoina um lovin hi vawk hai mi thatpui a, an tupa ta dingin an inpek zo em em a. Hmun tin sung le kuo hung ṭhang naw hai khawm hmun Pathien zarin hmangaitu kan dawng nasa. Jeremy lem hi chu kan ṭawngṭaina ra ni kan tia. Kan innei zo khan veng kan hung suok a. Ka pi le pu hai damin ṭawngṭai pekna hai an mi nei a. Jila ra kan sawmna ding khan an mi ti pek a chu. Pathienin a mi hung pek ngei a, nau pasal te khawm kan lawm a. Kan ta ding chun a hlu ta, taluo a chu lei chun mihai an zuk thaw heu hu a, tun hau tak tak le khawm ting a ta na chu. Pathien malsawmna ra a ni lei hin. Thei tawpin Pathien kuoma lawmthu hrilna le ṭha deuha lawm kha pi le pu hai bul ngeia lawm kha kan nuom a. Harsa takin kan hung suok ve nia. Pathienin malsawm sien la cheu, kan lawm bek bek cheu a nih. Nu le pa inthawkin ei zuk ngai an chanchin hai. Tak zet a, ei tiang khan rila ra malsawm khawm ni sien la, kut le ke kim lo a peng thei ni a. Chun a ke ta ti, a pa na ti la hin ka lung lang un lang a. Mi dang dang khawm ei lo hmu ta, hnar inbek chu tel, hnar mumal nei lo dam, peng sawl ei hmu a. Chuong laia a pa lungril sawl ding chu ka zuk ngaituoin. Hin hnar chuong varin malsawmna zuk dawng hai khawm Pathien ropuina a nih a. Leiin hieng anga mi lawmpui dingin nu le pa bula ngeia ram hla taka inthawka an hung hi lawm um mei an ti a. Anni khawm nu le pa ngaina kan ang thieng kan ti ta. Thil bakah anni nupa an zuk inpak ta na. Mihriem hi ei ṭhatna ki vawng a ei en chun inhmangai naw ding zie zang ei lo ni naw a. Ei ṭhatna ki sengin maw tak zetin ti chu ka zuk hril ni sien. Pathien lekhabu thienghlim hung tiem ka ta. Jeremy Lamchunghnung a ta dingin ṭawngṭaina hung nei ka ta. Ei fe pei ding ni sien la. Cake cutting ti kha a buoipui thiem deu haiin, tulai mi deu haiin hung buoipui hai sien la, hi lai khawm hi a ṭul a le table khawm hi lang an ta. Video dam lak ding an lei khan, ṭha deuin anni hung buotsai hai sien la ṭha a tih. Sam number 127-na chun, Lalpan in a bawl naw chun a bawltu chu an inrim thlawn el a nih. Lalpan khawpui a veng naw chun a vengtu chu an meng thlawn el a nih. Zingkarin hma takin in tho a, imu inhnik takin in chawl a. lungngaina bu inpak hi ni la ni. Hienga hin a hmangaihai ruok chu a inhriltir hlak. Ngai ta, nau le tehai Lalpa inthoka ei rochan an na. Rila ra hi a lawmman pek a nih. A bik takin Lalthanglien le Zika hai an hriet dinga kan hriet chu. Lalpa inthoka an rochan rila ra malsawmna Jeremy hi vanram chena a ni sawm thei thil ding hi khawvel hnuoia mi a nih a. Chuleiin chun vanram hin iengkhawm sawm thei ding a ni, rohai hi sawm thei ding a ni naw. Ana chu rila ra nau malsawmna ei neihai hi chu van chena ei sawm thei thil ding a ni lei khan enkawlna hin mawphurna ei nei a nih ti hi hang hre sien la. Naupang hi a suol ding reng renga Pathien a siem hin lo um tawh a. Enkawltu nu le pa'n ei zir naw leiin nau suol ei nei tina chau a nih a. Chuleiin chun a enkawlna hin Pathien ṭi dekin kawng iengkima Pathien le inrawn zinga an pai laia an ṭawngṭai, an ṭawngṭai a, tlak ang khan a pieng hnung khawmin ṭawngṭai ma naw hai sien la. Ṭawngṭaina le enkawl naw chun nau enkawl a hin doctor ka kai ti hi khawvela tu khawma ti thei um ka ring naw ni. Ding chun Pathien iengtik lai khawmin vairam an um khawmin bel zing hai sien la ti chu ka zuk nuom a, ka zuk hril vak ni raw se. Pathienin a thu thienghlim a thar mal mi sawm pek raw se. Amen. Le ṭawngṭaina ei nei ding a na, a kut a lu chung kut innghat ding chuk ti chun ama hi a buoithlak met ding a ni leiin a lo inhnel zing sien la. Khawm. Khawm lo maw. Nang Jeremy Lamchunghnung, kei Pathien siehlawin mal ka sawm che a. I dam lai hringnun Lalpan suksei sien la. A van malsawmna an vur sien la che. Mihai entawn ni a, mihai ram le hnam le kohran ta dinga mi ṭangkai tak hung ni dingin ditsakna kan hlan che a nih. Pathien hmabula kunin ṭawngṭaina nei ka ti le. Lalpa kan Pathien, kan ta ding hun ṭha hun la um pek a. Hi kan nauhai, kan sanghai, Lalthanglienhai nupain Lalpa, rila ra malsawmna ṭha tak el Jeremy Lamchunghnung tiin a hming ko le ding an hung phuok a. A nu inthoka kan ngaithlak angin hrisel takin Lalpa, i siem lei i hming inpakin lawmthu kan hril che a. Tuhin kei siehlaw hin Lalpa a ta ding ka hung ṭawngṭai a. Kan ṭawngṭaina le Lalpa a lu chunga kut innghat a mal kan sawm in nangin mi hriet. A hriselna nangin mi siem thar pek in. Lalpa, nu le pain a poimaw po po an pek thei naw ding a na, an hriet bawk naw ding a na. Taksa tienga a poimaw po po, Lalpa, nangin pe ding che kan hung ngen che a. Lalpa kan Pathien a hriselna nangin. Nu le pa'n a kalchawina kawng iengkima an venghim hne naw ding a na. Lo chu, va ka tan ta na kei le, ei sem ding ni sien ta. Chun, return gift. Naupang kum 10 a inthoka hnuoi tieng maw, ei ti ding. Kum 10 a inthoka hnuoi tieng naupang ngai ko lai hung tar ro le. Nuhmei le pasal. Naupang kum 10 a inthoka hnuoi tieng po tieng a mihai khom kan hung naw chun chang naw ding ni ei. Hung ro, hung ro, hung ro le. Naupang kum 10 a inthoka hnuoi tieng. Kum 10 a inthoka hnuoi tieng. Oh, hung ro, hung ro, hung ro, hung ro. 10 a chang ve khom awi a nih. Kum 10 pha a ni naw pha chun 10 a chang ve khom awi a nih. Oh, in nahai khom, a pawm thei thei khom pawm inla. Thank you. In bak in hming hril pei ding. Oh, nang. Ma le nang. Pei lai nang ding. Nang hming iem? Mark maw. Oh. Thank you. Most. Le. Le, hming. Le, iem hming? Gospel. Gospel ta ding kha. Pero sen le. Ale. Hung ro le nang. Iem hming? Le. Oh, le. Next. Hung ro le nang. Hung ro le. Nang iem hming? Elina. Oh. Le, hung ro le. Nang iem hming? Le. Hung ro le. Nang iem hming? Kapminthang nang. Nang iem hming? Lalruotfel. Abigail. Abigail. Thank you. Nang iem hming? Sarah. Le. Le, le. Reuben. Le. Le, le. Iem hming? Le, iem nang hming? Rodi. Come here, Theodore, nang hming iem? Theodore. Theodore. Dang an lo um am? Naupang. Only 30 rupees. A nu le pa hrilna le, Serkawna a nu le pahai le, keini a ni le kei khawma Pathien malsawmna an dawng hi khawm um ka ti bek bek a, lawmthu ka zuk hril nuom leiin. Kei a ram tak um sia chu mi ve ma pa, hoi ka ti rak naw leiin ka lawmthu ka hril ve a nih. Vawisuna hi kei hi birthday te hi lawm dinga mi te hi po hi lawm um ka ti a. A hung ka phawt hi, a fa lo a ke lo dinga ka. A nar kha phawt ka ti. Nar bo ka ti kha maw. A nu le pa na nar an en za den thei dawk ni hai se ka zuk nuom a. A ṭha ka zuk ti a maw. A special Pathien a pek an na. Nar bo doctor an hmu naw na nar hi a ti ka pan. Tu kha min en zero nar hi. In en za den Pathien ṭhatna hmu san la ka zuk nuom a maw. In ta dinga inchikna ni ti hi ka zuk hril san nuom a. Nauhai Pathien mi pek a na. Tulai khawvel ei rin nau nek sum le pai khawsakna ngaituo ei tam ta. Ei society siem ta. Chuleiin chun in nupain ka hril nuom cheu chu nau ṭha in ti chun in lungril po po in tangka nek in ngaihlu lem inla a tak tak in ka ti na maw. Chuleiin chun thei tawp thang ding ka ti sak cheu a. Ei khawvel ei na ei ram hi Christian ram ei na chu family insung a chim zo an ta. Hi pastor ka na kei hi. Ka lungrilin, Pathien zarin sin ka thaw nasa ni, thil ka ti, sin ka thaw nasa ni. Zan dar 2 hi, a dan daran dar 2 dar 1 kan lawi chau hlak a nih. Visiting ka nei a, mi ka hmu a, counseling a. Chulai ka lungrilin um hlak a nih. Pastor ka na, ka nauhai ka kuta um a nih ti, Pathien a mi hril hlak a nih. Mi kuta ka pek dawk hi. Hi va ka va fe lei khan ka nauhai Pathien chawp le chile lo siem ṭha ding an ṭhak naw chu. Eini rawi chu ei chinga an dik naw ni. Pathien rama ka fe phawt chun ka nauhai lo ṭhang an ti an nawh. Ei nauhai ei kuta Lalpan mi pek a nih ti hi ka pute le ka pi ka tunu ni bawk hi ka hril ni maw. In hriet a ṭha ka zuk ti khawp el a. Ieng angin Pathien rama in pen la khawm in nauhai chu in kuta um zing. Miin an enkawl ding lo nangni enkawl ding a na. Thei tawp thang dingin ṭawngṭaina le ka ni sak cheu a. Nau ṭha tak nei dingin Lal Isu hmingin mal ka sawm cheu a nih. Thei tawp thang inla, hmangaina kawnga, lunginsietna kawnga. Chun mi kuta nekin nangni, in nau enkawl dingin in qualified tak a nih. Tulaia khawvel an buoipui chu, naupanghai hi an nih tulai khawvel hin. Naupang ei hnawt phak naw ti hi a tam a nih. Ni khat lai khan All Indian hi church meeting kan neina chun an hril rawn tak chu. Ṭhalai le naupanghai ei hnawt phak naw. Ei nauhai an fast a lawn ti nih. Chu chu an hril nasa nih. Chuleiin chun tam takin counseling chu kha an ta. Mithiem, Western de hi saphai ngaidan dam an lak a. Ka hril nuom pakhat um a nih. Sap ngaidan a ni nawh, i ngaidan a ṭha tak. I nau enkawl ding chun nang i qualify tak a nih. Hun ka pu Lalthanglien ka hril che a nih. Jeremy enkawl ding chun i ṭha tak khawvela. I qualify tak, ieng lei lam i hmangai ṭha ka nih. Chuleiin chun chu chu theinghil lo ding ka ni sak cheu a. Tawp thang inla. In thiem ka tih, chu chun nakie khan a hril ta maw. Thaibawi ti ṭhak naw ro. Mi nan mi ti ṭhak naw ro ti kha ka hril nuom bawk cheu a nih. Indik lo ei hril rawn ta lo, fak ding um lo. Thaibawi ti hi a ṭha naw. Insung sietna a nih maw. Ti ṭhak naw ro. Ti lo ding tulai rama maw. Thaibawi mi nan mi ti ding hai. I khawm seki khawm a suk ding um naw. I nau le i nuhmei in ṭha ding. A tul tul thaw ro. Chu chu. Ka zuk hrilna san ama a sin thawtu tak a na maw. Ka kha hriet ding a nih. In Insukpa ding um i ti, mi ka hmu rawn tawla ka hnam tawl i khang a kei. Insukpa lo ding a nih. I nau le i nuhmei le insung ṭhang ding chun a ṭul chun ngaidam inhnik i ta, a ṭul chun an ke sawp i ta. Kei pastor khawm ka thaw ve a nih. Chu chu Pathien thu ni ti kha ka hril nuom bawk cheu a nih. In rengin dam inla, insung ditum takin din dingin Pathienin in hma ṭhuoi raw se. Tuhin a pu hun nang pek ei tih. Vawisun hun lawmum tak Pathienin mi pek a, lawmum ka ti khawp el a. Vawisuna nau birthday lawm dinga hung po po in rengin chibai ka buk cheu a nih. Hi mi lai hin kan ngir chang hin, kan ngir man, ka sungan, tawite chau hril rawh, hril sa hril ngai naw rawh ti an min fuina a ni hlak a, a na chu, ka hril sa le ka hril sa naw khawm hi ka zuk hriet naw vang vang hlak a. Ei po khawm ni sien la, ei hril dan dan chu hril dan ding le ni la. Kawng khata vawisun hin ka lawm khawp el a. Kei khawm ka mimal a khawm ka pa le ka nu ka pu a, ka pa zunthlum ka lak a, ka nu naset ka lak a, an ṭhatna ve ve, mi hrietna ve ve. A naset naw sien la ka nu kha, a naset tiin an hriet naw ding a. Ka pa zunthlum a thi a, ka pa kha a zunthlum kha ka zuk pu bawk a. Kawng khata vangduoia kan ngai bawk a. Ka nu le ka pa ka puna ni la, lawmum in ka ngai lem ta a. Vawisun hin ka nu naset ka pu lei khan, na ke ta, kut inban dar dar khawm kha i heng a, happy birthday ti mani mani, va ka chu ri ka hriet vo ta, kut inban khawm ka lo vet ve mei mei a, ieng leia inban khawm chu ka hriet chuong naw. Chun mi thuhril khawm hi a dik a zawn ka hriet chuong naw a. In hril sa khawm ka lo hril khawm a, hriet thiem tum ei ta. Lalthanglien le Hmangaikim hienga nau pasal lawmum tak el an zuk nei hi. A bul aṭanga inthoka zuk hril dingin a sei ta lo ti a ta, in um naw kha pa ka tuorna ding chau na tawite ten. Lawmum khawp el a. Lalthanglien khawm, Hmangaikim khawm innei an ta, nau pasal ni an ti ti kha ei vawi khat beisei tawp khan Pathien remruot ma ma chu. Tun an sukbuoi thei naw, sukbuoi tum hai sien la khawm, Pathien remruot chu a tawp a, a kieng ta tho tho a. Tun nau pasal lawmum tak an nei a. A pieng champha, a pieng champha tin la, a kuma ding chun a pieng champha hmasa tak. Century a ding chun phak deu tel naw mei nia. A thla a ding chun a tam a, a kuma ding chun a pieng champha, a vawi khatna October ni 31 maw. Chu chu vawisunin ei hmang thei a, ei hmang thei a, ei um hai khawm hi Pathien zarna, ei beisei phak lo ding ei tih, ei beisei phak ta lo ding ei tih. Lalthanglien le Hmangaikim hi innei an ta, nau birthday hmang thlang ei tiu ti khawm hi ka beiseina chu a a lo tawp ding ta. Amiruokchu Pathienin a hriet vawng a, hi ni ding khawm a hriet a, a hun taka mi po le hin birthday lawm a zuk thung khan thei hi lawmum ka ti em em el a nih ti chu ka zuk hril ni sien la. Vawisun hin a bul a chena thil hei hril ding khan a sei taluo, sei taluo rek ding ni lei khan, kha po khan lawmum thu ei zuk hril ni sien la. Hi hienga nau birthday lawm a, mi hin ei a sawm a zawng, mi khawm ei fiel ṭha ngam rak naw a. Amiruokchu ei fiel sunghai a hun taka ei reng an kim naw la khawm, mi po hi thungna khawm po, thungna ding an daw a, thungna an chik tara, thungna tam deu sien la chu ei tam deu a awm a nih, a hun tawk tara, ei nge ti, a kim naw hai, hin la. A dawng lo hai kha an um ta naw ni. Le, ei bu fak dan ding kha ei hriet ta a, hi tieng hin tlar ding ning a ta thleng, hi tieng hin ei fak ding a nih ti chu zuk hril ni sien. Tuhin ei upa, ei fak le dawn dinghai Pathien kuta inkawltirna inhlanna nei dingin ang pei lei ta chun ruoi ṭhe ei ṭan ding ning a tih. Ṭawngṭaina hang nei ti le. Hallelujah, Lalpa. Mi pa pe lo. Khawvel pui le hak kara kan le kai Lalpa. Kan ṭhat lei le kan fel lei khawm ni thei lo. Vawisun ni hun hai, hai Lalpa. Birthday hai lawm te kan ngai ta le. Lalpa hi birthday lawmna tin, bu hai dang kan fak ding a na. Kan fak ding kan dawn ding hai po po Lalpa nangin malsawm la. Faktu theina laka Lalpa nangin veng la. Kan fak kan dawn hai po po kan taksa ding le kan thlarau ta ding chena malsawmna in tir po a ni theina ding. Kan Lalpa Isu Krista hmingin. Le, ruoi ṭhe ding le gift pe nuom hai khan nun pek in ta, lakpui nuom hai khan nun lakpui in ta. Gift. Tukhawm Buffalo a, i roi lo, a ni ti chu ei zuk hriet a. Ei tuola, Buffalo ding an ri ruong a. Fa pei ta. A dai chen chen, fa ngai ta ni. Innei hai an fel nang khan Buffalo a kir lo ding. Tukhawm bu fak seng ding. Tuola khan in. Oh, voi ta dingin arsa khawm an siem a nih, hril ring naw ro. Ngabut khawm a um a ni chu. Ngabut khawm a um a, arsa khawm a um a, vawksa nai thaw tak kha, vawksa pha thei naw hai ta dingin. Sa dang khawm a um a ni kha. Keini ka fak thei naw, ka fak thei naw ti kha tu laia dingin hril rin lo ding aw. Vawksa pha thei naw hai ta dingin a dang khawm a um a nih. Hung la rawh. Tucha hai khawm hi an sawl ta khawp el a. Ke hminga. Dek deu ro. Chiu. मुझको जीना है जीने दो, मुझको जीना है जीने दो, मुझको जीना है जीने दो, मुझको जीना है जीने दो। तुम अमीर हो, खुशनसीब हो, मैं गरीब हूँ, बदनसीब हूँ। पी पी के गल्ला को जीने दो, मुझको पीना है पीने दो, मुझको जीना है जीने दो। Kamu ke kor man sa um bong. अगर जरा थके हो तो सुनो, खुशी में आप थोड़ा दम भरो, लगाओ घूंट तुम भी प्यार से, मेरी तरह पियो और जियो। लगाओ घूंट तुम भी प्यार से, मेरी तरह पियो और जियो। टूटता को देख ना सके, दिल को टूटता का देख के। तुम अमीर हो, खुशनसीब हो, मैं गरीब हूँ, बदनसीब हूँ। पी पी के गल्ला को जीने दो, मुझको पीना है पीने दो, मुझको जीना है जीने दो। kha zuk deng ro. Zuk deng ro saw lai sawn hnuoia sawn. Zuk deng pek ro hnuoia sawn. तुम पियो तो गंगा जल है ये, हम अगर पिए उसका, पानी जैसे है हमारा खून, और तुम्हारा खून है गुलाब। पानी जैसे है हमारा खून, और तुम्हारा खून है गुलाब। सूफिया की सूफे घरे, अपने मुकाबले में। Ni lovin leng bik nawng ka ti. Kal tui le valbuk i pawm ma. Chu chang thei si lo, chu chang thei si lo. I dit chu chang ta, valbuk i den. Kum tluonga dingin. Kal tui le valbuk i pawm ma. Chu chang thei si lo, chu chang thei si lo. I dit chu chang ta, valbuk i king dening. Kum tluonga dingin. Kal tui le valbuk i pawm ma. Chu chang thei si lo, chu chang thei si lo. I dit chu chang ta, valbuk i king dening. Kum tluonga dingin. Valbuk i king dening. Kum tluonga dingin. Kal tui le valbuk i pawm ma. Chu chang thei si lo, chu chang thei si lo. I dit chu chang ta, valbuk i king dening. Kum tluonga dingin. Val ka bui naw kawp lai ti zawng ti. Tum le thu thang lel ro le. I lum le lum la, i dei le Thi lovin leng bik nawng ka ti. Saltui le valbung i pawm a. Chang thei si lo, inza thei si lo, i dit tu tang ta, valbung khin den. Kumtluonga dingin. Saltui le valbung i pawm a. Chang thei si lo, inza rel si lo, i dit tu tang ta, valbung king dening. Kumtluonga dingin. Duai sap ding nawna. Hai la tu kita. Nang to mi zep tu, nang to ka hlimna. Ini la ko nei ti. Saltui le valbung i pawm a. Chang thei si lo, inza rel si lo, i dit tu tang ta, valbung king dening. Kumtluonga dingin. Valbung king dening. Kumtluonga